Pegilang tuh nyahirannya nya. Oh, main ngeri nyambun di sebelah sana tuh deh. Wah, itu jembulnya. Oh, buruban. Biar bubu memang. Manjo, antam gelombang bubu. Ngeri samburannya deh. Ngeri, samburannya ngeri. Tuh timbul lah. Bunyi mesin kena padet. Melancar. Ini di atas benyu keringanan. Iya, betul. Oh, tendangan kipasnya deh. Oh, Bukan masalah liar nang bawa motor, kamu ini kan lagi ngetok. kamu kentak lo. Asal makan ini kamu di itu. Itu ada boleh atau harus gitu. Ayam dia kayak itu nah. Baik, boleh. Melancar. Waduh. Ambilin tuh, Kak.